Уӕ зӕр хорз комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студи Гукаты Иринӕмӕ райдайдзыстӕм цыбыр афӕлгӕстӕй. Национ проекты руаджы цӕрджыты цард хорзырдӕм ивын регионы сӕ райрӕзтыл ӕрдзырдтой Дзанайты Барис ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды президенты хӕстбарджын минӕвары хӕдивӕг Максим Владимиров. Адон сты тынг дзӕбӕх машинӕтӕ, внедорожниктӕ, сӕ бон у фӕндӕгтӕ кӕм нӕй, уым дӕр разбалц кӕнын. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн арвитдзысты ӕхсӕз хӕдтулгӕйы. Ахӕм ӕххуыс бакодтой Уӕрӕсейы реестры регионалон управленимӕ Цӕгат Ирыстоны фӕллойы паддзахадон инспекцийы хъӕугӕ ӕххуысы тыххӕй радзурдзыстӕм. Дыууиссӕдз адӕймагӕй фылдӕр куса бон фарсы мидӕг. Республикӕйы ӕппӕтӕй стырдӕр фонтан, уыимӕ ма дыууын фондз метры бӕрзӕндӕн фӕлгӕсӕн цалх Беслӕны архайынц центрон парчы рацарӕзтыл. Куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Дагестаны дарддӕр иуварс кӕнынц фыдбылызы фӕстиуджытӕ. Дысон ӕхсӕвы Махачкалайы кӕрон артаджы станцӕйы ӕрцыд зынгсирвӕзт, фӕстӕдӕр та срӕмыгъд. Фӕмард дзы 35 адӕймаджы, хъыгдӕрд дзы баййӕфтой сӕдӕйӕ фылдӕр. Бӕстӕйы ӕнӕнхъӕлджы уавӕрты ведомствойы разамонӕг Александр Куренков куыд бабар кодта, афтӕмӕй министрады сӕрмагонд борт Ил-76 ратахт аэропорт Жуковскийӕ хъыгдард баййафджыты эвакуацийы тыххӕй. Дагестаны сӕргълӕууӕг Сергей Меликов куыд загъта, афтӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы цауы аххосӕгтӕ бӕрӕг кӕнынц бӕрнон кусджытӕ. Куыд ма фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕвӕстиаты службӕты архайды руаджы срӕмыгъды фӕстӕ бантыст артагимӕ иннӕ резервуартӕ бахъахъхъӕнын. 15 август Дагестаны банымадтой саударӕн боныл. Фыдбылызы чи фӕмард, уыдоны бинонтӕн тӕфӕрфӕс ракодта Сергей Меняйло дӕр. Мах стӕм Дагестаны адӕмы фарсмӕ, цӕттӕ стӕм алывӕрсыг ӕххуыс бакӕнынмӕ, ныффыста йӕ телеграм-каналы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг. Ацы минутты та Ирон театры фӕзыл Махачкалайы чи фӕмард, уыдоны номыл райдыдта акци «Свеча памяти». Ӕндӕр хабӕрттӕм. Национ проекттӕ регионы куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл ӕрдзырдтой хицауады уӕнгтӕ. Ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Архайдта дзы Цӕгат Кавказы федералон зылды президенты ӕххӕстбарджын минӕвары хӕдивӕг Максим Владимиров. Афӕдзы фыццаг авд мӕйы национ проекттӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ цы куыст бакодтой, уый хатдзӕгты тыххӕй радзырдтой ӕххӕстбарджын минӕвары ӕххуысгӕнӕг Сергей Никитин, Цӕгат Ирыстоны сӕйраг федералон инспектор Сергей Гончаров, республикӕйы ӕххӕстгӕнӕг хицауады органты ӕмӕ федералон ведомствоты территориалон управленийы разамонджыты Максим Владимиров куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы субъекттӕ национ проекттӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы ахсджиаг бынат ахсынц, фӕлӕ сӕйрагдӕр у хӕрзхъӕд архайд. Хочу сразу отметить, что результаты национальных проектов во всем округе у нас имеют положительную динамику по отношению с 2021 годом. И, безусловно, Северная Осетия Алания, она, конечно, также имеет положительную динамику, все ее результаты. Ӕмбырды куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй республикӕйы афӕдзӕй-афӕдзмӕ национ проекты бӕрӕггӕнӕнтӕ уӕлдӕр кӕнынц. Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ 2000 ӕртыккӕгӕм азы Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзтӕн 12 национ проекты фӕлгӕты снысан кодтой фараст миллиард сомӕй фылдӕр. Арӕзтад ӕмӕ цалцӕг цӕуы социалон ӕмӕ инженерон инфраструктурӕйы 150 объекты. Стараемся делать все, чтобы национальные проекты на территории республики реализовывались в полном объеме. Глава республики Сергей Иванович Меняйло такие задачи поставил всему составу правительства, поэтому все вопросы находятся на контроле. И, конечно, у нас тесное взаимоотношение и с федеральными органами власти. Общий конструктив направлен для того, чтобы национальные проекты реализовывались в полном объеме. Я больше чем уверен, что результаты все будут к концу года у нас не хуже, чем в прошлом году. Лагкуты Омары снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрады хӕдивӕгӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Лакуты Омар цалдӕр азы лӕууыд Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргъы. Йӕ куысты бынатмӕ фӕивта Бетанты Марат, уый сси арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕдивӕг. Ӕмбырды ма ныхас кодтой социалон лӕггӕдтыл. Сентябрӕй кусын райдайдзӕн карджын адӕм ӕмӕ инвалидтӕм фӕкӕсыны системӕ. Ацы модель фыццаг хатт скусдзӕн федералон ӕмвӕзадыл бӕстӕйы ӕппӕт субъектты. Системӕйы фӕлгӕты хӕдзарон уавӕрты зилдзысты фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, уыдонмӕ. Уыимӕ ма сӕ фарсмӕ балӕудзысты медицинон организациты дзӕбӕхгӕнгӕйӕ. Йе руаджы ма сӕрмагонд ахуыртӕ цӕудзысты социалон кусджытӕ ӕмӕ хистӕр адӕмы бинонтӕ. Амондзысты сӕ медицинон колледжы бындурыл. Социалон хъахъхъӕнынады районты управлениты кусдзысты эксперттӕ. Уыдон иртасдзысты, фӕкӕсын ӕмӕ кӕмӕ куыд хъӕуы, уый. Социалон лӕггӕдты къабазмӕ уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы, бафиппайдта премьер Дзанайты Барис. Ежегодно усиливаем меры поддержки, модернизируем социальную инфраструктуру. Дополнительно мы получили из федерального бюджета порядка 40 миллионов рублей в виде субсидий, грантов на создание важных объектов. Средства пойдут на установку спального корпуса на 49 мест в Центре реабилитации «Доброе сердце» и также на создание двух многофункциональных центров в городе Владикавказе. Прошу Министерство труда и социальной защиты на контроле держать все мероприятия, чтобы все было завершено в срок и качественно. Хӕстӕгдӕр бонты Уӕллаг Ларсы ӕвӕрын райдайдзысты фӕндаджы уӕллаг цъар. Уымӕ гӕсгӕ сидынц шофыртӕм, цӕмӕй рагацау къуылымпыдзинӕдтӕм цӕттӕ уой. Ныртӕккӕ объектӕн цӕттӕ у йӕ 90%. Модернизацийы руаджы фӕфылдӕр сты фӕндаггон змӕлды тӕлмытӕ. Уый руаджы хӕдтулгӕтӕй рад фӕкъаддӕр ис. Ӕвадат фӕндӕгтыл цӕуӕг ӕхсӕз хӕдтулгӕйы Адӕмон фронты активисттӕ арвитдзысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ. Нива Шевроле машинӕтӕ не фсӕддонтӕн радта Уӕрӕсейы реестры службӕйы регионалон управлени. Иннӕ хӕдтулгӕтӕ та фӕллойы паддзахадон инспекцийы цӕгатирыстойнаг хайад. Ахӕм хъӕугӕ ӕххуыс сӕмбырд кодтой Адӕмон фронты «Все для победы», зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты. Сты тынг дзӕбӕх машинӕтӕ, внедорожниктӕ, сӕ бон у фӕндӕгтӕ кӕм нӕй, уым дӕр разбас кӕнын. Ӕмӕ мах сӕм ӕркӕсдзыстӕм ӕмӕ ма сын цы сцалцӕг кӕнын хъӕуы, уыдон сараздзыстӕм, сдзӕбӕх сӕ кӕндзыстӕм, цӕмӕй сӕтгӕ мауал кӕной ӕмӕ сӕ ратдзыстӕм нӕ салдӕттӕм, цӕмӕй спецоперацийы чи кусы, уыдонӕн, цӕмӕй уым гыццыл сӕ уавӕр фенцондӕр уа ӕмӕ тох кӕнын сын ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй. Сӕрты хӕдтулӕджы кӕд баххуыс кӕной нӕ адӕмӕн, уӕд махӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕни. Ӕмӕ ацы нӕ бон цы у, уый кӕнӕм. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ тагъд рӕстӕджы, мӕнӕ тӕккӕ кӕдӕм цӕуынц уыцы машинӕтӕ, тагъд рӕстӕджы хӕдзӕрттӕм куы рыздӕхой нӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ уӕлахиз махимӕ куыд уа кӕддӕриддӕр. Дзӕуджыхъӕуы цалцӕг кӕнынц фистӕгӕйвӕндӕгтӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав бабар кодта фыццаджыдӕр социалон нысаниуӕгимӕ объекттӕ сцалцӕг кӕнын. Ныртӕккӕ куыстытӕ цӕуынц 40-ӕм скъолайы рдыгӕй ӕмӕ Московская уынджы. Фӕндаг рамраст кодтой, сӕвӕрдтой бордюртӕ, ныр та тауынц асфальт. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг та куыстытӕ райдайдзысты Владикавказская, Интернациональная, Виноградная ӕмӕ Кутузовы номыл уынгты. Ӕдӕппӕтӕй 12 объекты сӕххӕст сӕ кӕндзысты фыццӕгӕм сентябрьмӕ. На остальных объектах у нас помимо тротуаров, так называемых. Иннӕ объектты ма тротуартӕй уӕлдай банывыл кӕндзыстӕм фистӕгвӕндӕгтӕм бахизӕнтӕ. Уый фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады домӕнтӕ сӕххӕст кӕнынӕн. Ӕгас горӕты дӕр куыстытӕ уыцы иу рӕстӕг сӕххӕст кӕнӕн нӕй, фӕлӕ ӕрвылаз фылдӕр хӕйттыл цӕуынц. Беслӕны та дарддӕр цӕуы сывӕллӕтты уӕлӕмхасӕн ахуырады центры рацарӕзт. Объект иу сменӕйы райсомы аст сахатӕй изӕры авдмӕ кусынц 16 адӕймаджы. Фыццӕгӕм уӕладзыгыл уыдзӕн хореографийы кълас, медпункт ӕмӕ санитарон агъуыстытӕ. Дыккӕгӕм актон зал 134 бынатӕн театралон студи, дарӕсӕвӕрӕн агъуыст, хуыйӕн кабинет ӕмӕ инструменталон кълас. Ӕртыккӕгӕм уӕладзыг уыдзӕн административон, ам сараздзысты лифт дӕр, бахизӕны се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдонӕн къӕсӕртыл сӕвӕрдзысты пандустӕ. Старому зданию было около 100 Зӕронд бӕстыхай 100 азы размӕ сарӕзтой. Заууат уавӕрмӕ ӕрцыд, сцалцӕг кӕнӕн ӕй нал уыд. Уый тыххӕй йын йе рдӕг райхӕлдтам ӕмӕ ног бындур аразынмӕ бавнӕлдтам. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхай ногӕй амайӕм. Ныртӕккӕ бахӕццӕ стӕм фыццӕгӕм уӕладзыджы пъол ӕвӕрынмӕ. Фарон Беслӕн рамбылдта горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны конкурсы федералон ӕмӕ республикон бюджетӕй цы 110 милуан сомы рахай кодтой, уыдонӕй аив кӕнынц фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Цӕрджытӕн сӕхи бафӕндыд, цӕмӕй сӕйраг парк дӕр рацаразой. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕ фӕллой кӕнынц ӕнувыдӕй, цавӕр ногдзинӕдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц беслӕйнӕгтӕм, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Объекты план адӕймаджы дисы ӕфтауы. Парк ӕнӕхъӕнӕй сног кӕндзысты, ӕнӕивддзинӕдтӕй ныууадздзысты ӕрмӕст сывӕллӕтты хъазӕн фӕз. Уый федералон программӕмӕ гӕсгӕ сӕвӕрдтой ӕртӕ азы размӕ ӕмӕ ӕдасдзинады ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕтты. Ам ӕрбынат кӕндзӕн 25 метры дӕргъӕн фӕлгӕсӕн цалх. Уымӕй уӕлдай республикӕйы егъаудӕр рухс ӕмӕ музыкӕимӕ фонтан. Стыр фонтан, ахӕм фонтан Дзӕуджыхъӕуы дӕр абоны бонмӕ нӕй, уымӕй нӕ бон у раппӕлын. Дыууиссӕдз адӕймагӕй фылдӕр кусы абон парчы мидӕг, архайынц. Абоны бонмӕ сарӕзтой фонтантӕн сӕ бынтӕ, сӕ чашӕтӕ, сеттӕ иууылдӕр аивӕзтой. Фарон Беслӕн фӕуӕлахиз горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны онлайн хъӕлӕсдӕттыны конкурсы. Базилын цы фӕзуӕттӕм хъӕуы, уыдон цӕрджытӕ равзӕрстой сӕхӕдӕг. Культурӕ ӕмӕ улӕфыны сӕйраг парк хыгъды уыд фыццӕгтӕй иу. Егъау рацарӕзт райдыдта ацы аз апрелы. Объекты фӕллой кӕнынц 40 адӕймаджы. Ацы объекты уыдзӕни дыууӕ каруселы. Карусель цепочная ӕмӕ карусель свадебная. Ноджы ма дзы уыдзӕни автодром, ноджы ма нӕ хистӕртӕн улӕфӕн бынӕттӕ уыдзӕнис, цӕмӕй шахматтӕй хъазой ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕзуатыл уыдзӕн дыууӕ фонтаны нуазыны донимӕ, стӕй ног бандӕттӕ ӕмӕ брондӕттӕ. Рухсытӕ дӕр раивтой. Сывӕллӕтты хъазӕн фӕзы цур ма сӕвӕрдзысты дыууӕ ног каруселы. Ам сараздзысты автодром. Уӕдӕ стырты дӕр нӕ ферох кодтой. Бацӕттӕ сын кӕндзысты хицӕн бынат. Уырдыгӕй сабитӕм цӕст дарын бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕн. Рацарӕзтӕн рахай кодтой 110 милуан сомы, 15 республикон бюджетӕй ӕмӕ 95 федералонӕй. Объект раттынвӕнд кӕнынц фыццӕгӕм ноябры онг. Уый размӕ та уал ам ныссадздзысты 40 бӕласӕй фылдӕр. Парчы ис Ирыстоны уарзон поэт Цӕлыккаты Феликсы цыртдзӕвӕн. Уымӕн дӕр йӕ алфамбылай саив кӕндзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Дедегкаты Маирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хӕдзарон цӕрӕгойты ӕнӕмӕнг маркировкӕйы фӕдыл закъон снысан кодтой Уӕрӕсейы, Цӕгат Ирыстоны бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Хыгъдмӕ бахаудзысты лыстӕг ӕмӕ стурвос, уыимӕ ма бӕхтӕ, мыдыбындзытӕ, мӕргътӕ, кӕсӕгтӕ, гӕдытӕ ӕмӕ куыйтӕ. Кӕсӕгты, мыдыбындзыты ӕмӕ мӕргъты идентификаци ацӕудзӕн къордгай. Номыртӕ сын нысан кӕндзысты биркӕты хуызы сӕ хъустыл, ӕппӕт информаци та равӕрдзысты федералон системӕ Хориоты. Фенӕн дзы уыдзӕн, цӕрӕгой цавӕр иртӕстытӕ ацыд ӕмӕ йын цавӕр вакцинӕтӕ скодтой, уый. Хыгъдмӕ бахаудзысты фермерон, хи хӕдзарадты ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон кооперативты фос. Это нужно для Ацы мадзӕлттӕ фыццаджыдӕр хъӕуынц ветеринарон службӕйы, цӕмӕй хӕцгӕ низты парахат ма руадзой, цӕмӕй цӕрӕгойты уавӕр уынӕм. Ныртӕккӕ нӕм хыгъды ис 34 мины ӕмӕ 200 стуры, лыстӕг фос та 14 мины. Синоптикты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы къуыри тӕвд боныхъӕд нӕма фӕсӕтдзӕн. Ӕнтӕф бонтӕй адӕмӕй къаддӕр нӕ тыхсынц сырдтӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы сырддоны кусджытӕ сӕм бӕрнон цӕстӕй кӕсынц, алы хатт сын аивынц сӕ нуазыны дон, архайынц бассейнты дон ивыныл дӕр. Сӕхи дзы фӕнайынц куыд ӕрсытӕ, афтӕ доны хъазтӕ дӕр. Сӕ бынӕтты та аууон рӕттӕм сӕхи хӕстӕг дарынц фыранктӕ ӕмӕ маймулитӕ. Ӕппӕтӕй хуыздӕр ныртӕккӕ йӕхи ӕнкъары теуа. Къамбецтыл та ӕппыныдзух пырх кӕнынц дон, афтӕмӕй сын фенцондӕр вӕййы. Руководство зоопарка решили. Сырддоны разамынды уынаффӕмӕ гӕсгӕ алы цӕрӕгойӕн дӕр йӕ бынатмӕ дон бауагътам. Цӕст сӕм дарӕм. Сырд тӕвдӕй куы фӕтыхсы, уӕд ӕй ныннайӕм. Хинайӕн фӕрӕзтӕ ӕрсытӕн рагӕй уыд арӕзт. Хатгай сӕ бацалцӕг кӕнын фӕхъӕуы ӕмӕ та сӕм ӕрӕджы базылдыстӕм. Дон ӕппыныдзух кӕлы ӕмӕ йӕ ногӕй-ногмӕ ивӕм. Ныр та культурӕ. Евгений Вахтанговы хӕдзар-музейы арт-кафейы ацыд радон премьерӕ моноспектакль «Ӕндӕрбӕстаг». Леонид Андреевы радзырдмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль йӕ фыдыбӕстӕйыл йӕ зӕрдӕ чи сивта, йӕхи дзы ӕцӕгӕлон чи нкъары, уыцы адӕймаджы тыххӕй цаутӕ. Хуыздӕр цард агур фӕнд кӕны фӕсарӕнтӕм ацӕуын. Сӕйраг ӕмӕ иунӕг роль ахъазыд актер Андрей Финягин. Йӕ курдиат театрдзауты дисы бафтыдта сӕ ӕнкъарӕнты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад куыд фӕзыны адӕймагмӕ? Хуымӕтӕг мӕгуыр студент Чистяковы дӕнцӕгыл ӕй раиртасӕн ис. Йӕ бӕллиц Германимӕ хуыздӕр цардагур ацӕуын. Йӕ алыварс цы адӕм ис, уыдоны не мбары. Царды сын сӕ хъуыддӕгтимӕ ӕмӕ хъуыдытимӕ разы нӕу, тыхсын ӕй кӕнынц, йӕхи фӕнд тӕры. Уырдыгӕй рацыд моноспектаклы сӕргонд ӕндӕрбӕстаг дӕр. Ту версию, которую мы показываем здесь, это... Мах спектаклы ацы хуыз цӕттӕ кодтам сӕрмагондӕй ацы сценӕйӕн. Спектакль цыппар азы цӕуы, ӕндӕр залты ӕндӕр хуызы ӕвӕрд уыд. Ныр ӕм бахастам егъау ивддзинӕдтӕ. Афтӕмӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы дыууӕ боны спектаклы премьерӕ цӕуы. Сценӕйыл иу архайд иннӕйы ивы. Андрей Финягин рог ӕмӕ ӕнцонӕй ӕвдисы алыхуызон фӕлгонцтӕ. Цымыдисаг та куыд нӕ у, ӕмӕ йӕ алы хъайтары уды конд ӕмӕ зӕрдӕйы ахаст иттӕг хорз хӕссы адӕмы рӕгъмӕ. Сӕ бакаст, сӕ катай, сӕ цӕсгомы ӕвӕрд, сӕ миддуне. Актеры размӕ ӕнцон хӕс нӕ лӕууыд. Когда ты репетируешь этот спектакль, партнера у тебя нет. Ну, Ацы спектаклы репетициты иунӕгӕй архайдтон, режиссер мӕ фарсмӕ уыд. Уый бирӕ хӕттыты федта ацы спектакль. Дӕ фарсмӕ ничи, афтӕмӕй дӕ хъӕуы дӕ хъару сымбырд кӕнын ӕмӕ дӕ курдиаты хӕстӕй равдисын. Уый ӕнцон нӕу. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сценӕйыл иунӕгӕй ӕрлӕууын стыр хӕс у. Ныхӕсты бӕсты ирд декорацитӕ, аив буары змӕлд адӕймаджы сценӕмӕ ӕлвасы. Змӕлд дӕр у алыхуызон. Куы цырд, куы фӕлмӕн, раст цыма-иу дзурӕджы ныхас баххӕст кодтой, афтӕ. Ӕмархайды руаджы-иу фӕзынд цавӕрдӕр мидис. Актер театрдзауты ргом йӕхимӕ раздӕхта, залӕй сыбыртт дӕр нӕ хъуыст. Спектакль превзошел все мои... Спектакль ахӕм цымыдисаг рауайдзӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Актеры архайд сценӕйыл дисы ӕфтыдта. Иу фӕлгонц иннӕйы ивта. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Авторы ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ хъайтары хуызӕн ӕнкъарӕнтӕ алы адӕймагмӕ дӕр царды фӕзыны. Нӕй, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм лӕг ӕмӕ йӕ царды исты аивын кӕй нӕ фӕнды. Афтӕ нӕ сӕйраг архайӕг дӕр йӕ фыдыбӕстӕ мысыд, ӕрхӕндӕг кодта. Афтӕмӕй та йыл гыццыл раздӕр йӕ зӕрдӕ сивта. Фӕндыд ӕй фӕуадзын ӕмӕ амондагур ӕндӕр бӕстӕмӕ фӕцӕуын. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Мелкаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.